Kemudian tobat bak harta sabu-sabu. Nyan hék teuh. Ha, pakon hék teuh? Sabab le macam pandangan peugah cara taubat. Taubat bak harta hareuem. Nyang peurtama ilée, meunyoe harta tatobat bak harta hareuem. Meunyoe harta hareuem nyan meusoe po, wajéb keumbalikan. Nyan meusoe po. Ha. Tobat harta riba, meusoe po, bak soe bi riba geutanyoe. Apa meunan? Ya, nyan atra gob hana tamiliki, taibi riba nyan. Jak pulang. Tobat atra cu, pulang, tarampok, pulang meunyoe meusoe. Meunyoe hana meusoe po lé, hana tatuho pulang lé, waréh-waréh jih hana lé, nyan ho taba? Taba bak Baitul Mal. Jok keunan harta ureuëng muslimin nyan. Meunyoe Baitul Mal teuurus, meunyoe Baitul Mal nyan pih hana teuurus, sai ka trok keunan nyan ka paih that. Ya, ban. Ha? Jadi, habéh sira ju meuseu. Lam uroe tarek, lam ujeuen. Hana teuurus. Ya. Nyan pakri teuma, meunyoe hana Baitul Mal nyan intizam, hana teuurus, ataupun hana lagée diharapkan, ka meunan, nyan ka keuh ateueh peundapat nyang seulanjutnya. Geujok keupada fakir miskin, geuniet pahala keu ureuëng nyang po. Ya Allah neupeutrok pahala seudeukah keu ureuëng po. Nyan ka. Nyang laén na lom pandangan. Payah tamusnahkan. Meuseu ata nyan, ka meunan? Ya, ban, moto tot, rumoh phok. Ya, buka. Meunyoe atra gob tapeugah rumoh nyan, keupeue taphok mang ka, atra gob payah tabayeue, rumoh-rumoh jok gob ju. Ka meunan? Ya, moto meuseu ngon péng gob dalam moto. Keupeue taphok tatrok moto, jok moto-moto ju keu ureuëng po péng. Ka meunan? Nyan, nyoe meuseu dari jual beli haram. Jual beli haram. Nyan lagée nyan cit, ketika jual beli barang haram, barang nyan hana tamiliki. Ka meunan? Hana sah jual beli, hana tamiliki. Ureuëng bloe hana geumiliki barang, ureuëng peubloe hana geumiliki péng. Lôn, lôn peubloe. Keu jok péng keu lôn, péng nyan hana lôn milék. Nyan ban. Mantong milék ureuëng bloe, payah pulang. Barang nyang geubloe bak lôn hana geumilék, payah geujok barang lom. Ilôn bak soe bunoe, pulang lom bak soe lom. Nyan meunan. Jadi ketika barang hana tamilék, lagée tapeubloe Honda cu, nyan hana milék tanyoe. Nyan han sah, han sah peubloe. Meunyo han sah peubloe, ureuëng bloe Honda hana geumiliki Honda nyan, ureuëng peubloe Honda cu keu gobnyan pih hana geumiliki péng jih Honda cu. Sabab hana geumiliki, hana sah jual beli. Jadi, pada masalah meuseu lagée bunoe kon tanyong, teungku tanyong bunoe, ka tapeugah rumoh segala macam nyan paki. Nyan, na pandangan geuyue reuloh. Tapi na cit geuyue niet gobnyan ka geutobat dan berjanji han lé geuulang dan harta nyan geumeuseudeukah.